Kuzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, tikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye lero Lamulungu la 4 mu nyengo ino ya Advent pa 24 Disemba chaka cha 2023. Ndipo mawu lero otisogolera ndi oti Mulungu akwaniritsa lonjezo lake. Mawu amene timva lero asonyeza kuti zinthu zonse zimachitika monga momwe Mulungu afunira, ndiponso monga Iye adasimikizira. Mulungu potuma mwana wake pansi pano adazakwaniritsa malonjezo ake. Mpulumutsi adabadwira mdziko la Davide, ndipo ufumu wake suzatha konse monga adaneneratu aneneri akale aja. Mawu athu oyamba achokera m'buku la mneneri Samueli mutu 7 kuyamba ndime ya 1 kuzalekeza 5, kuzawerenganso ndime ya 8b kuzalekeza 11, ndiponso kuzawerenga ndime ya 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Andrew Alisala Kayange kuchokera ku Gambula Parish, Mulanje, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu achiwiri achokera mu kalata ya Paulo woyera kwa Aroma mutu 16 kuyamba ndime ya 25 kuzalekeza ndime ya 27. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Maria Madzedze kuchokera ku Mtima Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu a Uthenga Wabwino achokera monga adalembera Luka woyera, Luka mutu 1 kuyamba ndime ya 26 kuzalekeza ndime ya 38. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Anthony Chilolo achipani cha Montfort Missionaries kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Tiye ndikhalire limodzi tsiku lero la Mulungu kuti timve kuti Mulungu atiyankhula motani. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Samueli. Mawu osogolera akuti: ndidzakazikitsa ufumu wa Davide mpaka muyaya pamaso panga. Nthawi imene mfumu Davide adali atakazikika mu nyumba mwake, chauta adamuteteza kwa adani ake onse omuzungulira. Tsono adauza mneneri Natani kuti: ine ndikukhala mu nyumba yachifumu yomanga ndi mitengo ya mkungudza, koma bokosi la chipangano la chauta likukhala mu hema. Natani adauza mfumu kuti: ayi, chitani chilichonse chimene mukuganiza mtima mwanu, poti chauta ali nanu. Koma usiku omwewo chauta adauza Natani kuti: kamuze mtumiki wanga Davide kuti ine chauta ndikuti, kani wayesa udzandimangira ndiwe nyumba yoti ndizikhalamo? Davide umuwuze kuti chauta wamphamvu zonse akunena kuti, ndidakutenga kubusa kumene unkaweta nkhosa kuja, kuti uzakhale mfumu yolamulira anthu anga Aisraeli. Ndidakhala nawe kulikonse kumene unkapita, ndipo ndagonjetsa adani ako onse, iwe ukupenya. Tsono ndidzakumbekesa dzina lako kuti lidzafanefane ndi dzina la anthu otchuka apa dziko lapansi, ndipo ndidzawasankhira malo a anthu anga Aisraeli, ndikuwakhazika kumene kuti akhale kumalo awo popanda kuvutikanso. Anthu achiwawa sadzawazunzanso monga momwe adachitira kale lija, kuyambira nthawi imene ndidayika aweruzi a anthu anga Aisraeli. Choncho ndidakupumitsa kwa adani ako onse. Wonjezera pamenepo, chauta akuwuza kuti, ine chauta ndidzakazikitsa banja lako. Masiku ako atatha kuti ulondole makolo ako ku manda, ndidzakuukitsira chiphukiro pambuyo pako. Mmodzi mwa ana obereka iweyo
ndipo ndidzakhazikitsa ufumu wake kolimba. Ine ndidzakhala bambo wake, iye adzakhala mwana wanga. Tsono banja lako pamodzi ndi ufumu wako ndidzakhazikitsa mpaka muyaya pamaso panga. Ndithudi ufumu wako udzakhazikika osatha konse. Mawu a Ambuye. Mawu a mkalata ya Paulo oyera kwa Aroma. Tiyeni tilemekeze Mulungu. Iye ali ndi mphamvu zakukulimbitsani potsata uthenga wabwino umene ndimawulalika, umene ndi mawu olengeza za Yesu Khristu. Zimenezi zinali zachinsinsi ndipo zidabisika pa zaka zonse kuyambira kalekale. Koma tsopano zatulukira poyera kudzera mzimene aneneri adalemba, ndiponso kudzera mlamulo la Mulungu wachikhalire zadziwika kwa anthu a mitundu yonse, kuti azizikhulupirira ndi kuzimvera. Kwa Mulungu amene ndiye yekha wanzeru, kukhale ulemerero mwa Yesu Khristu mpaka muyaya. Amen. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mulungu wadatuma mngelo Gabrieli ku muzi wa ku Galileya, zina lake Nazareti. Adamutuma kwa namwali wina amene adafunsidwa mbeta ndi mwamuna zina lake Yosefe, wa fuko la mfumu Davide. Namwaliyo zina lake anali Mariya. Mngeloyo adaza kwa iye nati, kondwani inu amene Mulungu wakukomerani mtima kopambana, Ambuye ali nanu. Mariya adazezemuka nawo kwambiri mawu amenewa, nayamba kusinkhasinkha kuti kodi mone ameneyi ngotani. Mngeloyo adamuwuza kuti musaope Mariya, Mulungu akukomerani mtima, muzayima ndipo muzabala mwana wamwamuna, muzamutcha zina lake Yesu, ndipo azakhala wamkulu na azatchedwa mwana wa Mulungu wopambana zonse. Chauta Mulungu azamulonga ufumu wa kholo lake Davide, ndipo azakhala mfumu ya Israeli mpaka muyaya, ufumu wake suzatha konse. Koma Mariya adafunsa mngeloyo kuti zimenezi zidzatheka bwanji popeza sindizi wamwamuna? Mngeloyo adayankha kuti Mzimu Woyera azatsika pa inu, ndipo mphamvu ya Mulungu wopambana zonse izakuphimbani. Chifukwa chake mwanayo akazabadwa azamutcha Woyera, mwana wa Mulungu. Onani m'bale wanu uja Elizabeti, nayenso ali ndi pakati pa mwana wamwamuna mu ukalamba wake. Anthu ankati ngosabala, komabe uno ndi mwezi wake wachisanu n'chimodzi, pakuti palibe kanthu kosatheka ndi Mulungu. Apo Mariya adati, ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mwaneneramo. Ndipo mngeloyo adamusiya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, Mulungu adaululira Aisraeli chifuniro chake chofuna kupulumutsa anthu ake. Tikuona kuti zonse zidachitikadi monga momwe iye adazikonzeratu. Izi zikusonyeza mawu athu omwe aja amene akuti siku la lero kuti Mulungu salephera kukwaniritsa malonjezo ake. Ifeyo anthu pamoyo wathu wa siku ndi siku timalonjezana zinthu zosiyanasiyana. Ndizakugulira galimoto, ndizakugulira njinga ya moto, ndizakugulira kumene njinga yakapalasa. Iweyo ndi mmene wachitiramu ndizaonesesa kuti moyo wako usazakhale ovutika.
koma zimene zija tikazisata bwinobwino chifukwa cha umunthu, anthu ambiri timalephera kukwaniritsa malonjezo athu. Izi zikundikumbutsa za anthu awiri amene ankachezera limodzi, ndiye akucheza limodzi chonchija. Wina anali ku John, wina nkukhala ku Malawi kuno. Ndi amene anali ku John anamuwuza wa ku Malawi kunena kuti mphwanga ndibwera mwezi wa Disembala, nthawi imene amanena inali ya Okutobala. Ndibwera mu Disembala ndipo umange khola la mbuzi chifukwa ndikamabwera ndoti nzakupasa mbuzi zokwana 25. Kunotu munthu anajijirika kukhala otengeka ndithu kuonesesa kuti kumanga khola lake labwino lokongola ndikulipasa ndithu space, kulipasa malo okwanira mbuzi 25. Ndeni kumayang'ana kunsewu kuti kubwera mbuzi. Nakhala kudikira. Ndiye Disembala yafika, madeta amene amanenedwa aja munthu sazatulukira. Paka kufika January, paka kufika February, paka kufika March, April. Aise mbuzi yani kudikira abero ayi ausadandaule ndibweresa mbuzi. Mpaka tinena pano mbuzizo sindoti zabweraso. Khola la nkhala choncho lingogonekera. Soyeza kuti anthu ife timatha kulonjezana zinthu koma kukwaniritsa ndi njira ina. Koma Mulungu ndiona kuti atalonjeza ife kuti anthu anga mukusoweka mpulumutsi, ndipo anayamba kuyang'ana anthu amene angawagwiritse ntchito cholinga choti zimene zichitike. Ndiye tikuona kuti pamene mnyengo yonseyi takhala tikusinkhasinkha za kubwera kwa mpulumutsi, mu Advent mmenemu takhala tikumva za anthu amene Mulungu anawagwiritsa ntchito. Ayi ndizaphukitsa phukira changa m'banja la David. Kenanso kwatenga Yosefe kwasiyapo nawonso kuwagwiritsa ntchito yawo. Mayi Mariyanso nawo kumusankhula ndi kumusiyapo. Ndi mmenenso tikumva lero pano kuti Mulungu akwaniritse lonjezo lake lofuna kuti ife tilandire chipulumutso, adasankhula amayi Mariya. Amenenso kuti mwina njero akanakhala kuti mwina mwini wake Mulungu wangogwa kuti sanatume njero. Amayi Mariya kunali kovuta kuti apereke konseti yawo, azipereke maufulu okha kwa Mulungu kuti agwiritsidwe ntchito. Tikuona kuti Mulungu mu plani yake ndithu ufuna kukwaniritsa lonjezo limene wakhala akulichita, akulinena mwa aneneri. Wayankhulitsa aneneri osiyanasiyana. Tinamva paja za mfumu Ahazi kuti anawuza kuti apemphe chizindikiro, iye kumakana. Komabe Mulungu mwini wake anena kuti ineyo be chizindikirocho chipezeka. Taona namwali waima. Soyeza kuti Mulungu mwini wake anayankhulitsa ngakhale aneneri akale. Timamva kuti aprofeti adalalika, aneneri analalika za kubwera kwa mpulumutsi. Nthawi ija yakwana yoti tsopano chipulumutso chachitifikire. Mulungu salephera kukwanitsa lonjezo lake. Ife kutheka mwina mumtima mwathu timatha osati kuti kupezedwa ndi njelo Gabrieli kuzatiuza kuzatiyankhula, koma mwina muzochitika zokha, mwina kuzera mwa anzathu amatha kutiuza kuti inutu koma mmene mmaonekera china chake chitha kuchitikani chakuti. Tizikhala ndi chikhulupiriro kuti Mulungu mu plani yake akafuna kukwanitsa zinthu sayang'ana nkhope ya munthu, azakwanitsa, amapanga zinthu zake mwakachetechete. Tikuona apa angotuma njelo Gabrieli osafunsanso kuti osachitanso kufunsa anthu kuti mutume njelo Gabrieli kapena ayi. Ungogwira ntchito mwakachetechete kuti mpaka chipulumutso chitifikire, mpaka ife tilandire zimene Mulungu anakonza mwini wake. Ndipo zinamukomera Mulungu kusankha amayi Mariya kuti akhale ngati mayi wa mpulumutso wathu amene ifenso timatchula amayi athu. Lero pano tikukondwerera pamene tikuti tikondwere, tivine. Tiyeni masiku ano pamene tikukonzekera Christmas tikhale nawonso mtima wonga umene unali mwa amayi Mariya. Tizilakalaka kulandira Ambuye Yesu amene wawa ndi chikhulupiriro. Ambiri mwa ife tikuzowa takonzeka munjira zosiyanasiyana, takonzekereswa mu uzimu. Mwinanso kutheka kuzimu kusinakonzekere kwenikweni. Tiyeni tikhale pansi tisingesinge kuti kodi Christmas imene
takhala tikuyidikirira posachedwa pa itichitikira. Tayikonzekera motani? Takonzekera kulandira Ambuye Yesu kapena kulandira china chake? Pamene Mulungu akukwaniritsa lonjezo lake, ifenso anthu tiyenereka, ifenso akhristu tiyenereka tichitepo kanthu, tiyenerekanso mu uzimu tikonzekere bwinobwino. Zimakhala zomvetsa chisoni kuti m'malo moti Mulungu akwanitsa lonjezo lake, m'malo moti tilandira Ambuye Yesu ndi chikhulupiriro monga amene analandira amayi Mariya, timafuna tsopano kubwezerana chidani. Ambuye Yesu apeza mpata wotani mu mtima mwathu ngati Christmas yake tikuyikonzekera moti siku limene lolo ndi limene wakutuja anandiputa, ndi siku limene ndifanza mukhape ndithu, ndikunola pano pa chikwanje changa kuti nzamukhape. Kodi lonjezo limene Mulungu akukwaniritsa litifikira bwanji ngati tikukonzekerana kuzapangana chiwembu? Ena ati mati aya ineyo tayonse anandiputa, nangu mukhachete kungomangu mwayang'ana, asone ngati wachenjera iya. Pa Christmas ndeni pamene azandiziwaso nzambisalira ineyo, apana zakaononga banja lakeso, ineyo sinimasewera nzakasokoneza zonse. Chimenecho chisakhale chikhumbokhumbo chathu pamene Mulungu akukwanitsa lonjezo lake imene afuna kuti atipase mpulumutsi. Tikhale nawo mtima monga nanenera, monga umene unali ndi amayi Mariya. Tilakelake kulandira Ambuye Yesu ndi chikhulupiriro. Siku limene tikukondwera pa 25 tialandira Ambuye Yesu ndi chikhulupiriro, ndipo aliyense aone kuti awaditu waabadwiradi Ambuye Yesu. Ndi zimene tikuyitanidwa lero kuchita. Munali ndine m'bale wanu Father Antony Chilolo, mwakoma nonse.